Nakabulos a Gorila. Nakatugaw idiay bus da Lee, Lin, ken Kipper, kadua ni Grandpa Chen. "Gorilla," kuna ni Lin. "Gorilla," kuna ni Lee. "Saan dayta a gorilla," kuna ni Grandpa. "Maysa dayta a dakkel nga aso," kunana. Napanda idiay tientiendaan. "Gorilla," kuna ni Lin. "Wen, gorilla," kuna ni Kipper. "Nakabulos kadi isuna?" kuna ni Lee. "Saan dayta a gorilla," kuna ni Grandpa. "Maysa dayta a lalaki a nakasuot ti dakkel a kalugong," kunana. "Saan nga ag-shop-shopping dagiti gorilla," kuna ni Grandpa. Nakarikna isuna iti pikpik iti likud. "Hello," kuna ti gorilla. Nakellaat ni Grandpa. "Ay na, gorilla!" kunana. "Saan dayta a gorilla, Grandpa," kuna ni Lin. "Adda kadi ti gorilla idiay tientiendaan?"